Dadeer di'ak, dadeer kmanek ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela Ajénsia Tatoli IP. Hakarak informa ba ita-boot sira liga ho projetu konstrusaun estrada husi área rotunda to'o rai kotuk Dili. Ne'e hodi halo preparasaun liga ho vizita Amu Papa nian ne'ebé sei mai iha Timor-Leste iha fulan Setembru tinan 2024. Tanba ne'e daudaun ne'e governu, nonu governu halo ona preparasaun másimu liga ho infraestrutura báziku sira ne'ebé liuliu iha área Dili laran. Hanesan ita hatene katak konstrusaun no reabilitasaun estrada iha área rotunda hahú ona iha fulan Marsu liubá no oras ne'e atinje ona ninia persentajen lubuk ida. Projetu ne'e, kompañia Montana Diak maka kaer obra ne'e. Obra ne'e hahú ona iha dia 6 de março, fulan Marsu liubá no sei termina iha loron 6 fulan Dezembru tinan 2024. Tanba ne'e atu hatene kona-ba progresu reabilitasaun ka konstrusaun estrada husi área rotunda Comoro to'o iha rai kotuk, ha'u sei halo entrevista ho supervisor husi kompañia Montana Diak, señór José Pereira. Loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak. Ita-boot bele esplika uitoan kona-ba progresu reabilitasaun ka konstrusaun estrada husi área rotunda to'o iha rai kotuk? Sin, sin. Agora daudaun ne'e ami tama ona ba atu nahe ona biskos, semana rua tan ami tau ona alkatraun. Sin. Projetu ne'e hahú horibainhira? Ya, agora fulan haat ona liubá. Sin, Marsu, sin. Ne'ebé sei remata iha bulan 8. Bulan 8. Projetu ne'e ho nia luan ka ho nia naruk ne'e mais ou menus kilómetru hira? Ninia naruk hamutuk kilu ida 200. Sin. Hanesan ita haree iha ne'e, ema traballadór sira hahú servisu. Bele esplika detalle, hahú husi faze ida inísiu liu to'o agora daudaun ne'e, sira hahú ona saida-saida maka konsege remata ona? Sin, iha ne'e foufoun ita hahú foufoun, ita tesi ai, ita haree hatene momentu uluk ne'e, ne'e ai barak, ita komesa hahú foufoun, ita hahú tesi ai, depois ita hahú hamoos, to'o agora daudaun ne'e iha finaliza daudaun ona iha, ne'e iha gorong-gorong, ita bolu dehan gorong-gorong, ne'e finaliza hotu ona. Agora sira tau tan ona kep, lakleur tan remata ona. Só parte liman karuk, liman karuk ne'e tanba iha pembesian uitoan. Tanba ne'e core fatin de'it, presiza ema tenke kesi. Entaun ida-ne'e mak han tempu uitoan, maibé ami tenke esforsu an nafatin. Sin, valeta. Valeta mas ne'e, nia uza besi mak kesi. Entaun ne'e presiza ema barak. Nia naruk nafatin, nafatin tuir estrada ne'e nafatin. To'o iha rai kotuk, sin. Besik rate nian ho kaer malu kedas ho Zoni J nian. Hanesan ita haree iha ne'e, hanesan halo ona mós aterru ba estrada parte sorin ne'e. Estrada ne'e pakote. Sin, pakote. Estrada ne'e husi parte sorin ne'e sei sobu hotu ka ou sei sorin ne'e mantein nafatin ho estrada antigu? Lae, ita sei agora daudaun ne'e, ita sei sobu tiha sorin ne'e, ita sei tama ona katak dehan biskos. Agora ne'e ita atu nahe biskos tan. Depois semana ida tan ita aspalte hotu, sorin ne'e ita aspalte hotu, ne'e para ema liu fali sorin, ami book fali sorin. Sei loke hotu, loke hotu. Hotu. Ita-boot sira-nia alvu ne'e mais ou menus to'o fulan Juñu ka Jullu sira-ne'e antes vizita Amu Papa nian ne'e saida mak bele konklui? Ami promete katak se bainhira Amu Papa mai to'o mai Timor-Leste, ami sei finaliza hotu kedas. Iha alkatraun, ho tan ninia trotoar sira-ne'e, ami sei entrega. Projetu ne'e, tuir nia kontratu ne'e sei remata iha Dezembru. Maibé karik governu husu atu aselera antes vizita Amu Papa nia mai ne'e, pakote ne'e sira tenke remata ona ka oinsá? Sin, tenke hakarak lakohi tenke remata. Tanba iha kontratu laran bainhira ema fó governu fó fiar mai ami, ami hala'o servisu ne'e tenke remata. Hakarak lakohi tenke remata. Servisu kalan loron hotu ka servisu loron? Kalan loron. Às vezes ami sai tuku 1, tuku 2, ami foin fila ba uma. Dadeer hahú fali tuku 9 dadeer-saan, ami kontinua la'o nafatin hanesan. Sé mak halo servisu ne'e? Iha servisu ne'e, iha ne'e ita-nia enjeñeiru husi estranjeiru na'in haat, ita-nia timoroan na'in tolu. Traballu loron hanesan baibain hanesan buru kasar sira, mesak ita timoroan de'it. Sin. Projetu mais ou menus ho nia orsamentu hira karik? Ninia orsamentu iha 4 juta lebih. 4 juta lebih. Sin, 4 juta lebih. Obrigadu barak. Ya. Ida-ne'e maka entrevista ne'ebé Ajénsia Tatoli halo ho supervisor kompañia Montana Diak ne'ebé tau matan ba projetu konstrusaun estrada ne'ebé liga husi Rotunda Comoro to'o rai kotu, ne'ebé gastu orsamentu hamutuk millaun 4 resin. Estrada ne'e ho nia naruk hamutuk metru 1200. No tuir kontratu katak projetu ne'e hahú ona iha fulan Marsu tinan ne'e, no sei termina iha fulan Dezembru tinan 2024. Tanba ne'e lori ekipa ne'ebé servisu ba entrevista ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.